Talofa vi ia le tua ia tali tonu ia to savalia se vai aso manuia ile lo famala le lo tatu toma taita email to gola lo to soifua ia maso ne yola le fai on tatu fe vai ia ile ni tai au matango fio le tua ia ai fa filo ia tu umalava fai ona mafuta mai le ni tai au ile sofa manu malolo tatou mataisili le langi. Ia, ave ia le nei tai au matango fie, ma le nei tula. Ia, fai eilo nei leo fatauva. Ia, fa filo ia ilo tau pa ia moro tau malu ile tatou e kalesia e masani ai. Ele ngata ilea. Ia o ila tau mfai ona mafuta mai tatou tapua i fatasi le nei tai au matango fio le tua. Ia, fafilo ia tu ilau sunga le fafiangainga. Ia, Brian le ulua ia lii. Ia, male falitua male nofo yalo. Ile suafo Yesu. Le ngata fo ilea. Fafilo et fo ile sunga le taita ito ina. O le tatu e kalesia. Ile tai au manuia o le tua. Ia, fafilo et fo ile tatu e kalesia masani ai mai maunga tele se yo i maunga iti. Ia, suafa manu malolo tatu mataisili le langi. Ia, fafilo ia tua ia tau le nei tai au. Ia ele ngata ilea ia, o wo mai o mas. Mafai ona mafuta mai ilungo le nei ala leo. Ia, ma avea le nei fa moe po le nei sauninga le nei tai au. Ia, tatou te fai sauninga fatasi ai i le atua. Ia, fafilo ia tu lo tau pa ia mo le tau mamalu. Ia, famanuia le atua i lau fafonga. Ia, maise ia lau sila le nei tai au. Ia, i se upu mai le afionga pa ia le atua tatou te faasoa ai i le nei tai au. Ia, ele i yo le upu faitawina le afionga pa ia le atua. Ia ifo mailo wao ia se o taita inai tatou se talo. Yo va aua lo mātou mataisili le langi. E lau a fio lava lo vi inga. O mātou momoli atu le nganga o le whaafitai. O ina o mawhai o na whaatasi lo no ule nei tai au mātango fie. Whaafitai lo taita ina mai ro lātou soifua. Ia mai se so mātou ne yola. Mai sa valinga sa mātou sa vali mai le amatango le vaiaso. Se yo o mai le nei tai au lo sa pati tama. Tama ia talitono o le asauni lau whanau. Mātou te whaalongolongo i lau upu i le nei tai au mo i mātou. Ia talitono le atua ia lo whangia le tua. Ia lau au auna o le awala mai ei lau whiau. Tama whamolimole ia lau whau mana. Ia whau o lau au auna lau mea whaingaluenga na e tutofi ma e whiriwhirina. Au wala mai ei lau whiau mo lau nuu mau tangata i le nei tai au tama whamolimole. Ia lo whangia fo i tama le whalongo o tangata. Lau e kalesia e masani ai. Ia ele ngata i lea. Ia oila tō umo mwhai o na maua lea whisota inga. Ia ai maisele nei mafutanga i le nei tai au whamanuia. Lo la tō whalongo whamanuia lo la tō ai tama whamolimole. Talo fo ila o fio, yo ai sesi o lo mau i mawhatiang o le tino, i mai o le tino, i ale ngata i lea o whawhita auli o lo langa i masani ai. Ia lofa tama, ia e awheane mai whamalolo, ia ila tau o lo mau i mai o le tino tama whamolimole. Ia e soani fo i le tua,
mai ai lo file mo ia ila to ta ma o lo tau aveni avenga fainga tau le nei o langa ia ona o le mana o le ngang pa ia lo fio fai on sa lo to ila to e o man to maua se ma futanga fie ma sta po inga fie le nei tai o le tua i lo mo la fio ta ma to te talo ila o fio le ie tu ina tu ia le taulanga ma le fulua ia lo fanau e lo fa manuia ma fa manu fa pa ia le tua le taulanga ma le fulua ala u e kalesia fa manuia fo ia ila to na la to lafo ma fa tinoina ia le fulua ia la o fio ta ma fa mole le ngata fo ile o ila to umo le fa ina fa tinoina le nga luenga le tua ia lo fangia ta ma ia tu sa paulo ma to manuia le tua yo mantu mau se tapo inga fie le nei tai au ile nga lua mai ma so soani mai ma fatasi mai ole nganga ia mantu le nei tai au o lo sa pati ta ma fa mole talo ila o fio ia fa mangalo i mantu lu mo la o fio fa mangalo fo ila o no le wala mai ila o fe au ta ma ai e fa manuia mai la mantu tapo inga le tua o mantu wole mo mantu wala au tuai suafa o Yesu mene ma mene. Ia, pentonu ole tusi ole a maua mai ai ole a tātou tusi whaitau le nei tai au. E maua mai lea ile whailaunga e tolu. Alona whai upo e sifuru maratasi. Ia a whai o i eilau tusi ina, ia. So ei foi le whailaunga e tolu, alona whai upo e sifuru maratasi. A alo ufa, ole a ufa i tau ina atu. Ua whaia e ia mea uma lava e matango fie i o la tau lava tausanga. Ua tu ina foi e ia le manatu i le larolangi i o la tau loto. Ai le mai loa i le tangata le ngā ruenga ua whaia i le tua mai le amatanga e o i le ngā taanga. O le matua o le tātou la unga ua mawhai o na maua ile nei fe au mantango fie pole nei tusi ni tātou whaitawina. Yesu le whaolatanga. Yesu le whaolatanga. Ile tusi ni tātou whaitawina. Whai mai le tala Solomona le poto. Ua tuina foi e ia le manatu ile larolangi o la tu loto. Ai le mai loa ile tangata. Mea ngā luenga le tua na whaia ile amatang. E o ile ngā taanga. O le mea o lo tautala iai po a ngai iai le tala le au na le tua. O le tupoto Solomon. O lo a ngai ia le whamatalanga Solomona i mea ua ia wa aia. I le o langa o lo o ola i le tangata i le larolangi. Ua i loa e Solomona ua iai le anga sala. Ua i loa fo e Solomona o lo iai le ami o tonu. O lo i loa fo e Solomona o lo iai le whamasinonga. O lo ta ua mai le whai upo e sfulu male ono o le tusi lava lea e o le whailaunga e tolu. O ron whai upo e suma e tolu. Whai mai ele tala Solomona. Ua ou toi i loa foi i lalo le mea e whamasino i nai. Ua i ai lea angasala ma le mea e a mio tonu wai. Ua i ai le a mio leanga. Ua i loa e Solomona. Ua e iai le angasala, e iai le whamasinonga, e iai le a mio tonu. Ai whai mai le mau au tū na tātou whaita wina e whai upo e sfumatasi. Ua tū wina foi e ia le manatu i le larolangi i o lātou loto. Ai le mai loa e le tangata le ngā ruenga le tua na whaia i le amatanga i o le ngā tanga. O i o lo o whapena o na a ngai ai le vava ai ma le mata Solomona. I le o langa ma le soifuanga o lo o la e le tangata. Whai mai le tala Solomona. Le whai upo e tolu. I sfuma le tolu.
fai mai ua iloa le tangata ua na ona ai mainu ma fia le tangata i mea ua maua iana ngaluenga. Ai le iloa le tangata. O wha manuianga ia ua ona maua ma fia ai. Ai mainu ai. O wha manuianga mai le tua. Ona fai maila ia leo le wha matalanga. O le tala a Ioane. E tusa ai o le tala a Ioane. I lona le awina mai o le au le tua Ioane. Fai mai Ioane. Na ia sau e moli mau mai le malama. O le malama lea na te wha malama ina tangata. I lona maliu mai. I le fai upu fai upu mo i le mata upu le Ioane mua alona fai upu Eva. O ta ua ye Ioane. O le malama moni lea. Na te wha malama ina tangata umalava i lona maliu mai i le larolangi. O ta ua e Ioane. O le fai upu e valu. Nei lunga atu le fai upu le na u fai tau ina. Fai mai Ioane. E le o ia o le malama. Aina sau o ia e moli mai i lea lava malama. O le malama le ta ua mai e Ioane. I le fai upu mua o le tusi lava lea Ioane mua. Fai mai le fai upu mua lua tolu fa. Fai mai le tala Ioane. Sa i le amatanga le lokou, sa i le atua le lokou, o le atua fo i le lokou, o ia lava sa i le atua i le amatanga. Na ia faya mea umalava e le ai fo i se mea e tasi na faya e le faya ia. Sa ia te ia le ola, o le ola fo i o le malama lea o tangata. Ua tau whamatala mai Ioane i le fai upu mua lua toru wha. Fai mai o le malama lea ua ia sau e moli mau mai. Sa i le amatanga. O ia foi o le atua. O ia foi o le ola. O ia foi o le malama. Ua whamatala uma mai e Ioane. Le malama le sau e moli mau mai. A o le malama le moli mau mai e Ioane. O lo whaasino ma lo o tau tala Ioane. I le alo le atua. O le tala Solomona. Ua umana tuuina. Tala Solomona. Ua tuuina foi e ia le manatu i le larolangi. I o la tau loto. Ua umana tuu. Me ua umana tuu e le atua le manatu i loto le tangata o le larolangi. E le mai loa e le tangata. Ia ngā luenga na tāpena i le tua mai lawa le amatanga o le ngā taanga. Ai leo ua whai mai Ioane. Ua ia sau e moli mau mai le malama lea. O le malama o le whaoletanga. O ia sai le amatanga. E o lava mai le taimi lea ua a wina mai e Ioane. O ia lava lea sai le amatanga lea fo ua toe fio mai. O le mea lea na mawhau le tupu o Solomona. E le mai loa e le tangata. Le tā penanga a le tua mo le tangata. Ina ua sila fia e le tua. Mai tau foi. Ua sila fia e le tua ua pa umanga sala le tangata le amatanga. Ona toi tā pena le tua o le whaoratanga. O le tā penanga la le tua o le whaoratanga. Na alanga i le tua i le amatanga. E whanau mai le tamana te tu imo momo le ulo le ngata. Po le ulo le angsala. Ai le ua moli mau mai Ioane. O le tangata lea. Po o Yesu lea. O ia o le malamalama. Na te sauna te wha malamalama ina. Tangata. Ilona maliu mai. O le ala la lea. O le mea la lea. E lo iloa e tātu. Le mafuanga na maliu mai Yesu. A o lo ta ua mai Ioane. O ia na sawe muli mau ia lava malamalama.
ia yo tātou iloa e le o e ma e whaolaina le tangata ai o le ngaluenga le tua ngaluenga le tua le tātou te le iloa sa tā pena i le tua le amatanga mo i tātou na tā pena i le tua le whaolatanga le amatanga ina ua pa le tangata ai le mai loa le tangata wa umana tā pena i le tua moli mau mai ela na au na yoan e a fio mai o ia ma moli mau i le alava malama ai e tu salava pe tātou te le i ato atoa lo tātou i loa. Lo tau sila fia malo i loa. I le tala le leina fio mai ai Yesu ma wha malama o ia o le malama wha malama mai ai tātou. Le wha o la tanga na fio mai ai. Na sau e la viai i tātou. E tu salava pe le i ato atoa i nāla tātou malama. Awai o la vale au so. Ma tau le fo ina o mai na fio mai Yesu ma ta pena loto le au so. Ma faali ai ia vaenga ma lava o le fa o le tanga i au so. Ana le a fio Yesu le langi e le mautu loto le au so. Ana le to ia fio Yesu le langi e le mautu loto le au so. Ai matau lia foi oi. I tātou. Ele nei tai au. E whapena foi i tātou. E tusa lava po o le ase malama anga ua tātou i loa mai le fe au. Ma le malama le na fio mai Yesu e moli mau mai a tātou. E te tau ona tātou malama mai mo tātou i loa i le fe au. O le wha o le tanga lo na fio mai Yesu. Ana whai mai lava Yesu. Ale alu ese ele mafai ona fio mai pe awina mai le fesoasoani o le fesoasoani la le afoina toi moli mawai o ane le mata upo sifun ma le ono fai mai o ane le mata upo sifun ma le ono o lona fai upo e fitu valu anga sifun ma le lima o lo whapea mai le fetalainga Yesu le li whaola na fio mai len fai mai o ane o i o le malamalama na sau e wha malamalama ia i tātou fai mai le fai upo e fitu e fetalainga Yesu ai peita ia o le upo moni lava o te fai atuai ia ante outou e au ngā ia ante outou pe a au aru ese au wā a fai o te le aru ese e le maliu mai le fesoasoani ia ante outou ai a fai o te alu o te awina mai o ia ia te outou. Hai upo e walu. A maliu mai foi o ia. Na te whailoa atu ia ile laro langi. Le anga sala ma le amio tonu. Ma le whaamasinonga. O le fo e moli mau ia i oane. O le malama lava lea. Mai oane. Whamel fetalainga Yesu i le Ioane le sifuruma leon. E whai le au apostolo. Iona au so. Ele mafai ale o walu ese ma outou ma outu ua outou. Ele mafai ona awina mai le fesoasoani. Mai tau mai. Ole fe aule na tā pena ele tua le amatanga ino wanga sala le tangata. Ino wanga sala le tangata. Tā pena mai ele tua le whaoratanga. Ta pena mai lava le amatanga. Ona o mai la ia lea valo ia mai e ana perfecta. E ana au ona lea fio mai o le tama. Whanau mai o le tama. Aena valo ia foi le amatanga. E whanau mai le tama na te tui momo le ulu o le angasala po le ngata. Po le tia apolo lea. Fai mai Solomona. E le mai loa e le tangata. Le ngaluenga na whai e le tua. Ina ua i loa le tangata. Ua ia manuia i mea o le nei o langa. A he lo i loa le tangata. O mea lai manuia ai.
o mea mai le atua la le atua le ua ia toe tāpena ina le whaolatanga, e la vea ia le tangata le ua manuia i ma whaamanuianga le atua. Ai le whai mai ia le tala Iesu i le Ioannes fulu ma leona whai upo e fitu ma le vale. Le mawhai ona awina mai le fisosoani, pea le aru ese matu ua ia le au so, po le au apostolo. Ai a fio mai fo i le angang pa ia. O ia na te sau e whailoa mai, le hanga sala o ua maua ai le tangata, maua to i lalo le tangata. Na te whailoa mai fo ia le tangata le amio tonu, e te tau ona ola ai le tangata. E na te whailoa mai fo i le whaamasinonga, i le taimi o le unga e whaamasino i na i le tangata. I le whai upo se furu ma le tolu, o le Ioane lava le fulu ma le ono. Ai a maliu mai o ia, o le anganga lea e tupu mai ai, le upu moni. E taitai e ia te outou i upu moni uma, au wā e le tautala fua ia na o ia. A o mea uma e whaalongo i ai o ia, e tautala ai lava, ma whailoa mai ia te outou mea e o mai. Whai meile ia Iesu, a whia mai fwile ngang pa ia, e le tautala fua ia na o ia. Ai na te whailoa atu mea uma ia o lo feso o tai mai ai le atua, po Iesu i le ngang pa ia, e whailoa atu ia i la tau. I le whaiupo i sifun mani whaauau i le whaitau, o ia lava e vivi i mai ia tia, a wā e maua e ia mai ia tia, ma whailoa atu ai ia te outou. Whai mai o ia e vivi i atu ia te iwa mea Iesu, o ia foi e vivi i mai ia te ia Iesu. A wā e maua e ia mai ia te, mai a Iesu. Ia ma whailoa atu, ia te outou, ia i tātou, ma whailoa ia i lātou. Mea uma ia nā lai o nā fio mai ia Iesu le larolangi. Mai tau ria mai, wale ngata i nā fio mai Iesu ma toia fio o ia le langi. Le na whai mai ai, i le whai upo e fitu. A le alu ese le mwhai na fio mai le fisosoani. O le fisosoani la le na whai mai Iesu. O le ngang pa ia na te sau, e na te whaailoa mai ma toi moli mau, i ngā luenga le lei, ma ngā luenga na fio mai ai le alo le tua e la vea i oe mau le tangatanga sala. Ai whai mai le whai upo e suma le lima, o mea umalava o i le tama o ia te au fo ia. Ma mai Iesu, o mea umalai i le tama, o lai foi e ia te ia. Whai mai la ia, o le mea lea na o whai atu ai, e maua e ia mai ia tia. Ma whai loa atu ai ia te outou. Whai mai o le mea lea na whai atu ai Iesu, i le au so. O mea uma ia e whai loa mai e ia i la tau. E whailoa uma mai lava, o le angaluenga lea le angang pa ia, e wa toi awina mai le angang pa ia, e toi moli mau lava, e ngaluenga uma lava Iesu le na fio mai, le na whai mai Ioane, e a fio mai lava lea malamalama, na te wha malamalama ina tangata uma o le larolangi, i lona maliu mai. Le ana whai mai, sai le amatanga le lokou, o io le lokou, o le atua whai le lokou. Sai le amatanga le atua. Sai e iloa ina masila fia e le atua. Ina uapa le tangata langa sala sa sila fia e le atua. Na ia ta pena mai lava le amatanga le ngaluenga le o le whaolatanga. Ta pena mai Iesu e na te whaola ina le tangata. Whai mai lei o Solomona. Ai le mai loa e le tangata. Le ngaluenga le atua na whaia i lava i le amatanga, se i o i le ngatanga. Mea lea na tautala i le profeta le atua.
Fai mai e le mai loa e le tangata. Le mai loa e le tangata e ngā luenga na whaia e le atua. Ina ua lei loa le whanaua tangata i le angasala. Na tu ua lava le mamalu le langi ai fio mai le tua matoi sa ili le tangata. Le sa ilinga le ale tangata. Na fio mai eilo na alu pele ole. E to tasi o Yesu le na ta ua Ioane. O ia o le malamalama. Fio mai na te wha malamalama. Ile ngalue ngā lofa le a le atua. Na ta pena mamau e le atua e le iloa e le tangata. Na o le atua na yasi la fia. Na o le atua na yasi la fia. Le ngalue ngā lea a le atua. Fai mai a Solomon na ile fai la unga e valu ai lona fai upo e sfuru marfito. E whapea, ona ou i loa ai lea o ngā ruenga uma a le atua e le mawhai e le tangata ona ia. Ona i loa o le ngā ruenga ua whaia i lalo o le la. Fai mi Solomon na o ngā ruenga uma le atua e le mawhai e le tangata ona ia si la fia ngā ruenga uma lava. Ma plana le atua ua whaia i lalo le la, po lalo le raulangi le tātu te olai. A wā e ui lava ina ti ngā se tangata i sa ili, ae lei loa e ia, ile malea, a wha pea ifo se tangata poto, o le ana i loa, e le mawhai o na i loa e ia. Fai mai Solomona, e le mawhai o ngā ruenga uma le atua, e le mawhai o na i loa e le tangata i lalo ifo le nei laro rangi po lalo le rale. A whapea foi e whai mai le fia poto po le tangata poto, e te tau o na ia i loina. Whai mai le tala Solomona, e le mawhai e se tasi o na ia i loina. Ia le ngā ruenga, tā pena a le atua, i le tangata. Ile luka se fulu ma le iwa, a rona fai upo se fulu, fai mai o le tala masani, o le tala ia sa kaio. Le tangata na fai mai, o le tangata o la fonga, o le tangata fai mai tele ana mea, tele ana tupe, ai ino sia e tangata. Ai fai mai le aso lea na uia ne ai Yesu. Masavali ane ai Yesu i le mea le no fuanga lo i sa kaio. Fai mai na fia na tupu le loto le tangata lea. Le tangata milionea lea po le tangata mau o lea. Na tupu ilo na mafau na te fia va ai a Yesu. Peita iane o io se tangata pupu lava. E fai nga tauna i va ai a Yesu. Ile moto tangata. E fai o le toa tele. Ai umi atu tangata ia te ia. Na tau ilo na mafau. E te tau o na mua i tangata nei. Foto ai loa lea ia o Yesu. Na halu o ia masa ili ma maua le la au. Ma pe ai o ia. O inana i loa i fo i Yesu. Ia sa kaio po le tangata milionele. Na feta la Yesu. Ma faa longo ile moto tangata. O fai e Yesu. E alui fo i lalo. Ai la te whaatasi mai e ilona fale. Fai mele tala tangata. Ma le mui a tangata. Mai ole a whaatasi atu o ia i le tangata ngasala. Ai na tali Yesu. Ole tali Yesu o te fia momoli atu. Ia te outou le nei tai au. Ma loo fo i nei tangata le nei tai au. A wana fai mai o ane, ole malama lea na sau na te wha malama ina, tangata uma. Lea la ua fai mai i le tala Yesu, ua wha malama Yesu, ia i la tau nei na la tau mui, fai mai ole a alu Yesu, i le fale o le tangata ngasala. Mai tala le tala Yesu ia i la tau nei.
a wā ua sau le atali I o le tangata e sa ili ma whaola I le na le iloa. Na iloa loa Iesu le tangata nga sala lea e nau atu e sa ili ia te ia mawhia vai te ia. Na le aisa vanona tu ua Iesu. Na tali lava Iesu le mana ongo le tangata. A wā o le ngā luenga lea na fio mai Iesu na tā pena Iesu le amatanga ele iloa le tangata. Le tangata lea wanga sala. Na te le iloa ina le ngā luenga na tā pena ele tua le amatanga. Lea na whai mai ei le poto Solomona. E o le ngā taanga. Mai Iesu a wā ua sau le atali I o le tangata. E sa ili ma whaola I le na le iloa. A o le tala a Paulo. Le tala a Paulo I le Roma e lima lona whai upo e vali. A ua whaali tino ina mai e ia. Mai e le atua lona lava alofa. Ia te I tātou ina ua maliu ke riso. Masuyo I tātou. A o tātou anga salapea. Whai mai ia le tala a Paulo. Ina ua whaalitino ina mai e le atua lona lava alofa. O le alofa lea, o le atua ua awina mai ai lona alupele o Iesu Keriso. E maliu le sa tauro ona o oe mau le tangatanga sala. O ngai o inga mafuafuanga le atua. Na tā pena mai le atua ina upa tangata ilang sala. Ua o mai lava I le taime o Solomona, ua iloa e Solomona, o le ngaluenga le ale atua, e le mai loa le tangata, mai le iloa le tangata. O lo iai le manu malo, o lo tā pena le atua. O lo iai le whaolatanga. O lo iai Iesu, awa o Iesu le whaolatanga. O ia lea na tā pena le atua. Na te toia fio mai e la viai o e mau le tangata uanga sala ile nei la rolang. Ina ua a o sa vali mai Iesu ma la viai I tātou. Na whapena o na iai le alofa muti vale o le atua. Ua ia tu ua lava le mamalu I le langi. Ua ia fio mai ia tau mawhai e whaola ina I tātou. Tātou le tangata anga sala. Tātou le tangata to I lalo. O ai lava I tātou le tangata to I lalo ma le tangata anga sala. Ua maliu mai ai le alo pele o le atua. O ai I tātou o tangata ua tātou le manatu I le atua. Ua afio mai ai le atua. Malave ina I tātou. Le whamatalanga ala tupu poto Solomona. Fai mai le whamatalanga ala tupu poto Solomona. E se fo e whainga tā fo I lo ma fau ina ua o whai tau e. Fai mai le ua tu ina fo e ia le manatu e le lalolangi I o la tu loto. Ua tu uai e le atua le manatu I le lalolangi I o la tu loto. Ua ma fau ai le tangata o le larolangi o lo ola I le larolangi. O mea ua la tau maua. O mea I e ngata ia I lora. Le nei larolangi. E le aise si mea I tu atu o mea ia. Ma le ngalo I tangata. O wha manuyanga ia ua la tau manuia mo la tau maua. O mea ia mai le atua. A tau te iloa. Na tā pena ma mau lava I le atua. Ia le whaolatanga mo ona tangata.
mea ia le iloa e le tangata. O mea ia na whapena ona sila ma mau ia i le atua. Mo le whaola tanga o le tangata. Ina ua maliu mai le alopele o le atua ma tau mawhai e toe taitaihina mai le tangata angasala mo le tangata ua to i lalo. Whai mai na ia tāpena ina ni whaita oto e whailoa atu ai ma whaata atu ai le ngā luenga na ia fio mai ai e whaatino i le larorangi e la vea ina le tangata. I le luka le sefunu ma le lima e ia ni whaita oto e ese alo fia o te whaitau i ai. O lo ta ua ai e Yesu ia le mamoe na se. Ta ua ai le tupe na le iloa. Ma ta ua ai le wii wha maumau o nei whata o to te tele na mawhai o na whaasoa pe mawhai o na whailoa tu e Yesu. E le au Farisaio ma le au tusi upu. Ona o tangata nei e muli lava na tau mamata inga luenga Yesu. Talu ona fio me Yesu. E le larorangi la vea il tangata. O tangata nei e te tau lava ona iai tangata nei. I so se mea fea fio a iai le li faola. E muli e lava tangata nei. Ai tau te iloa. O le tele o va venga na fai e le tua. Tele o va venga o le faola tanga na fai e Yesu. Ai le ai lava se tari tonu o ni tangata. Ai fai mai ina ua va ai atu ia le au Farisaio ma le au tusi upu. Ua whaatasi Yesu ma le au anga sala, ma tangata anga sala. Ua a ai whaatasi ma Yesu. Ona mui leo i la tau ma whai o la tau whamatalanga whamai ua whaatasi ia Yesu ma tangata anga sala. Ua la tau a ai whaatasi. Ona whai a lea Yesu ma whamatala Yesu ia whaata oto nei e tolu. O le whaata oto mua na ia whamatala ina. Na ia whamatala ina ma le ma moe na se. Mai tala Yesu. E se lau ma moe a se le tasi. E le te tau ea ona tu ua le iwa sifuru ma le iwa ma moe i le vau. Ai e alu e sa ili le ma moe wa tasi, e tasi ua se. O le tala lea o le whamatalanga le Yesu o le whata oto ia i la tau nei ua tau mui. Ma ua la ngona i le li i whaola. Leo tangata nei. Ua la tusi lima i le mafutanga Yesu. Ma le tangata sala. Ai la tau te le iloa. Fai mai le tala Solomona. La tau te le iloa. Le ngā luenga na tā pena i le tua i le amatanga e o le ngatanga. O le ngā luenga la le e lo i loa i le au Farisaio ma le au tusi upu. Le ngā luenga na lai na fio mai Yesu. Na fio mai Yesu. O wao le ngā luenga sa tā pena ma mau mai i le tua. I le lave ingo le tangata. O le mafutanga la le a Yesu ma tangata ia o lo mui i le au Farisaio ma le au tusi upu. O lo tau ma fai Yesu e sa ili loto i la tau nei o lo leilo loa i le angasala. Mafu ai o na whaamantala Yesu le whata oto lea i le mamoe na se. Mai te tau ona tuu. Mamoe e iwa sifuru ma le iwa. Ai se i walu. Ai alu e su e le mamoe tasi le leilo. Whamela le whamatalanga ma e se le o ti ai o le loto. Whamela whamatalanga Yesu a maua. Ma Yesu a maua. Ele i whaapea ma Yesu a maua. Ona matua i tau ai mai le ia ta mo e mai i le mele i ma moe. Ma moe e iwa. Pe sasa mai se la au ia toi ta i mai i le. Ai whai mai le tala Yesu. A maua le ma moe le tas. Ona whaafuata mai lea.
Fa mai a maua le mamoi le tasi, ona whaafuata mai lea. Le ata o le alofa o le atua. Le ata lea na awina mai le tuolo na alupele to tasi, e whaailoa atu i tangata ma le larolangi le angasala o iai. E alofa le atua, ma e tu maulava le alofa le atua i le tangata na ia whaia. Mai a maua le mamoi le tasi, ona whaafuata mai lea. E le ngata i le whaafuata mai, ai whai mai e tau nuu mai ona whaapoto, poto leo i lato umalava maa inga. Ma whaia le fia. Ia o le fia maa sani, ei le rarolangi. Ia o tamaare o le patu ia le musika. Ia, ma kongi singa kasi, iyo e. Ia ma mimiki ma whaasanga i le langi, ia. Ia, fifianga na le rarolangi. Ai whai mai, ina maua mai le mamoe ele ngata ina whaafuata. Ai whaapoto i lato uma, ma fia. O le fia la le ua whaatino ina ua maua mai le mamoe tasi. Fia le whai mai i le ola e whaavavau. I le tangata ua manu malo e toa tasi, ai ua sala mō. Ma foi mai i le tua. Whai mai e fia le langi a toa le mea lo i iai le tua pa ia. Ma le au pa ia. I le tangata e toa tasi, ai sala mō. O le fianga na, le fia le na. E lo ni fianga le e tātou te maua le nei o lang. Le whai mai Solomona ua whapea le tangata o le larolangi. O le fia le ngata ai le fia. Ai le loa o lo ta pena i le tua le me sili o na maintongo fie. E o i ai le tangata manu malo. Sa ili le tupe, whai mai ele i na moatoa i tuu a toa le loto. O le na sa ili le tupe ua whaahola mori tutu le la mepa ai sa ili. Sa ili whai mai ina ua maua. Whai mai ua sau malona fia. Ma whaapoto foi a inga tua oi mai la tu umalava. Ma whai le fia. O le ata foi o le tangata na le iloa. O le tupe na le iloa. O le mamoe na le iloa. O se mea na le iloa. O se mea na tupu ai se alofa i le tua. E saue na te sa ili ia maua. Ile toi ina matua. I lona matua. Whai mai ele i loa sona matua. Ina ua ta moe ma whaafiloa i lona antali. Ua toi foi mai. Le atali i le na whai mai. Whaamatala foi e Yesu le lava whaita oto. Mai le atali i le na tawa nau i lona tamaa. Vai mai lana vai nga o aise ialu. Ua tuina atu le tamaa. Lana vai nga o malu. Ua whai le tamaa le mea na mana o iai. Ai, ua iloa le tamaititi. Ua iloa le atali. Ua le ayatu se manuia. Na avatu elona tamai ante. Ua tonu ma ua poto lona mafaufau. Pele o tele ea, le tamau a inga, mani mea ai, mani oa ile maoto lona tama. E kalisia le atua, ile nei taeo. O lo o tele le oa ma le tamau a inga. Ile maota o lo tātou watua. O lo whaatali mai po a whea tātou te fo'i atuai. Ai whai mai le tupu o Solomon. E loo i loa, ma e leo mai loa e le tangata. Le ngā luenga na tā pena i le tua i le amatanga. E o i le ngā taanga. O le tangata ua na ai mainu ma fia. I mea ua ia maua. Whai mai Solomon. E le o i loa e le tangata. Mea ia mamanuia ia ua ia maua. O mea mai le atua.
Ma o mea fo ia. Fai mai Solomon. Ua whaapea ifo tangata poto I lono loto. Pe na te le iloa ea le fina ngalo le tua. Ai fai mai le tala Solomon. E le iloa lava e se tasi. Le fina ngalo le tua. Ai ua na o le tua lava. Na ia tape na ina lava le whaola tanga. Mo oe maa le tanga sala. Fai mai ia Ioane. O ia o le maa lama lama. Na te sau na te wha maa lama lama ina le tangata. I le toia fio mai, I lona fio mai. E la veai le tangata uanga sala. E kale sia le tua. E le iloa e le tama matua. Lona matua. Ai ta mo e mawhaafeiloa I lona antali. O le ata lea, o le whaatali tali mai o le atua. Ia te oe ma. Po le a, le unga, po le a fo I le taunu unga o lau filifilinga. Ma lau filifilinga. Pe tua mania. Kale sia le tua. Ua tātou iai taimi o le unga. Ua tātou iai le unga o le larolangi. Mea uma lo feta la ima valo ia I le fionga pa ia le tua. O lea ua tātou va aia. Ua leva na tau nuu isi mea na valo ia mai le fionga pa ia le tua. A o lea e ngā solo mai lava isi mea. Lea ua tātou va aia lava. Ai mai le tua. Mai le fionga pa ia le tua. A le tau nuu mea ele mawhai o na tātou ilo a le fio mai o leo tātou wali I whaola. Ai leo o umo na fio mai le alo pele to atasi o le tua. E whai loa mai e tātou. O ia o le malamalama na te wha malamalama ina o e ma. E iai le whaola tanga. E iai le ola e whavavau. Tā pena I le tua mai la vale amatanga. E o le ngāta anga. Mo o e ma. O Yesu le whaola tanga. E le ai lava se tasi. E sao atu le malo le lang. Pe a tātou le ui I le whaola tanga na tapena ina Yesu le satau. A ingo le tua. Tari tonu. A whaina whaata tia mai e le tua. Ia whaata oto ia. E Yesu whaata oto ia. E nā te moli antua I le whe au I loto le au farasai o mo le au tūsi upu. O le ata fo I lea na whatatia mai Yesu mo I tātou. Manu malo oe ma whai mai e fia le tua wha poto I le tua tangata umo I le langi. Ai whai a le fia. Pe a manu malo atu oe le atali, oe le afofine tamatina I le ola e whavavau. Whaftai I le tua. Ai, ua tātou angasala oe angasala au. Ai na tā pena I le tua. Mai lawa I le amatanga o tātou angasala. Le ngā luenga I le iloa e oe ma. E o lava I le ngatanga. Lea ua fio mai lo na rupele tuatas la via I oe. A fio mai, ma toi a fio o ia I le langi ma fio le tūtau matau o le tamae whautua le tamae ia I tātou. Ai awina mai le angangu pa ia. O ia lea o lo whaua wina le ngā ruenga o le whatuma wina I tātou. I le tātou whataritali I le fio mai o lo tātou matai. E kare sia le tua le nita e au mai ma I lātou umalava lo o lātou maua le nei whi au le nei teo. O lo whatali mai le tua mo oe. O lo sa ili fo I le tua I tātou. Ai, whamanuia mai le tua. I ante oe ma au le nei teo. E ala I lana whi au mo I tātou. Ia lofangia le tua. Lana whi au.
whaongaina ilo na tangata vai ma le valea ma le toilalo. Ia e mawhai o na tātou whaasoa whaatasia i le nei tai au. Ma tātou mori mawinai, le ngā luenga tā pena mamao a le atua mo i tātou. Ua na o Yesu lava le whaolatanga. Whaamanuia le atua i lau sila, lau vaavai, ia ele ngata fo i leo lau whaalongo. Ia whaamangalo mai fo i le au auna. Pea whai, ua whaale tonu le ngangana. Pea whai fo i ua le atoa le whaasoa ina atu le whiau le nei tai au. Alo whangia e lo tātou matai sili i le langi. Le na fio mai ma la viai i tātou mai le angsal. Lo whangia. Ia whaamalama lama tili atu e lo na nganga i ate oe ma lana whiau i le nei tai au. Ia o le nei tai au. Le et kalesia le tua mai la tu umo. Whai na mafuta mai. Whaamanuia le tua i ate utu umala. Ai fo mai lo au. O le au whai una i tātou se talo. Le tua e lo mātou ta mā ua mae a le ngaluenga. Ua mae a le whiau. Na e to tofi ai lau au auna whaatau wha. Ma le maua lalo ma le vai. E wha taunu uina. Ma whaasoa ina i o tangata. Le atua whaafetai i lo whaatasi mai. Whaafetai i lo whesoasoani mai. Whaafetai fo i le whaalongolongo. Ma le mori mawina e o tangata o le whiau le nei tai au. O lau talo le atua whaamole mole. Alo whangia whaatoa e lau fio lau whiau i loto ma whina ngalo i lātou. I lātou umana lātou moli mau mo lātou whaalongolongo a o whaasoa lau whiau le nei tai au. Le atua ia whaatoa ina ma whaamalama atiri ina le atua le mana o le angangpa ia i o lātou loto tama. Le tāua ma le ano o lau whiau tama whaamole mole. Ia lo whangia fo i tama whaamangalo lo ni tangata. Whaamangalo pe a whai ua whaale tonu le momoli ina o lau whiau lo nu. Whaamangalo pe a whai ua whaale tonu le ngangana e whaatino ai lau ngā luenga le tua whaamole mole la valele i. Talo i lau o fio le tua o toi teimi o to toi o le nei aso o lau sapati. Feso sohani mai le ngangpa i o lau fio ngā lue mai, whaatasi mai, e te malu tia i mātou iau a awalofa. I toi taimi o to toi whaamanuia mai oe le tua i au tangata i le nei aso. Ma le nei tai au. A ia fo i atu le vi inga i lau fio le tua. Tu ma watu lo pa ia malo mamalu. Ono o Yesu a ole mawala au atu lo lawa suafa tama. Whaafitai i lo whaafafonga mai. Amene ma amene. I don't know why Jesus loves me. I don't know why he cares. I don't know why he sacrificed his life. Oh, but I'm glad, so glad he did. Where would I be if Jesus didn't love me? Where would I be if Jesus didn't care? Where would I be if Jesus didn't sacrifice his life? Oh, but I'm glad, so glad he did. He left his mighty throne in glory.